Kahil States People's Democratic Party mentakasngi ke arpusan tarik ujiliu arhajar arpusau kalalek dan IT ke Jingmut jengka hakmat ke expert committee ke balatung da ke sorkar jela ban bishar beniak biang ke reservation policy hapok ke jela. Kate ke Leit Jingmut kalong hadin ke expert committee kalapan Jingmut nakinong syong ke jela. Presiden ke Hspdp ubak pangyang habaya keren bat kinong patay kubor menta kasengi ke arpusan tarik ujiliu arhajar arpusau ulaong ba Watla Ngi Rem Haka MP election Ngi Pdiang ke ka ba Paidbah ularai bat ulaong ru bahaka ni ke MDC election ke Banwan nakaliang ke parti kan pen kre hila ke jong bat kum ke parti ngin yang scam halaki jong kinong rem. मतलब से ऑप्शन फिर जून इनका प्रेसिडेंट ini teruskan di member kejungi hadin baka lami ke notification ba ay ka suggestion ka reception policy temtar sing lawan ba ay o secretary habidi ke reception policy ni kan lon si bot ki mak ni tentang santai point ya ka bangila asli ka committee ba taksi बताइए कि suggestion के तो फिर suggestion ni kan santai IP lang ko lesson sa IP ka soft copy ti kung ko party kung ila don ko manifesto ngin revise ya ka reservation policy ti kung taru ani ko point ka ka jeng ai jumbo jingi kolomban combine 40% or 50% ya ka ba for both khasi janja angaro in order of merit habidip ka no ka jingwa kam sarkar ke exam no but da ka combine 40 to 80% in order of merit come to do away 40 for khasi janjas 40 for garos combine kata ka suggestion ka bani ko ni ai kan ba create ki healthy competition no among the educated employee youth. No. Number 2, Hagabidi but office memorandum joka 18 December 1972. Hagabidi but Niki come up on district level post. Kapati suggest 4%. Number Kasi Jantia about district Kasi Jantia Hills. 90% for Kasi Jantias in district of Kasi and Jantia Hills. And whereas 90% Nafta district tam ta gigaro. Como gigaro ta gigaro ki khasi pe khasi 90%. Number 4 hagabidi baka paratu jo ka resolution. Kadon kini ka kini bomba la don ke deficiency como kalong hapo manchpuli mo don nepo resolution mo. If there is a deficiency in the number of scheduled tribes and scheduled castes shall be carried forward to the next recruitment year and made good in the recruitment of that year. Kapag Disney suggest me to do away the process of carry forward. Kapag mo ba on the particular year ada kanu ka sarkar ka pan apply kam le banthap kam no le banthap nang tusna without the process of carry forward. Taka di point number 4. But the most important point we number 5. Nakala ka party hagabi ka state reservation policy January 12. New ka allocation of seats for the academic careers, allocation of seats for academic careers in terms of Khasi Chanting and Garo more. Come down to proper indication, have a percentage marks. Then a party in the only issue part in a committee can relook into the matter. The Kumakalomanta Kadon Lakajo percentage. The number one is the efficiency, but the other combined 80%, as I can already go winning important points. Kabaka ni Jingmut committee, Bakan Paidbah gani kanang panutia silang apren niki lightly kasi election bola dak TV ka parti juni ngi adon hi baka ati naru mensuang ngi rem ngi job ngi train tene kata kan itu lah dan dah bede pada bat kan MC election ngi Pdiang tengi penkai la ka jom ka parti la ka jom sembol bat kun ko parti ngi scam ngi nori menjoka nadu pangilabu manifesto hadu mata ni pindah Jepang ya ka mission joni ka parti ro no peskai kan nilai ya ta anu nilai election nilong ki bayai kre nilong ki bayai kan kum ka parti ya dulu election
kamdon kan kono ba gidon kan lipan no kata Kan bakal Nagaling jongi gimdon komeni halor kata ki party kabaginan man ong kalong bag Hspdp harinya denti jongi san pho san telikisnan nadu kapor me hoping kum presiden bagi issue joka ginuri joka ngin yai shekri ngin yai tray kata gade ka move jongi ka response piti jongi kata don e banong kade ka rai kade ke simpang jongki Paidbah jongkan ke jela jongi kamtam jongkan ke parliamentary seat Shillong ni Pdiang ba jaga ke ba Paidbah udon ka rai jongu ha election bat ni ai kuble be ke ba Paidbah udon jini ke ba kham gar pang election reina ka jang party ni ai be la jongkan norim ni la jongka issue ni la jongka manifesto Hindi begini ka election pitch sabi mo suko ko president mena iborom ka mandi jong Paidbah. Pi gedong ka por gedong ka ayom ki kam ne sa unjo bin. Ting mission Ngi Pdiang kata. Kau we bangidan patong na sipi kili kata. Gidan paman ko ni banong ba ngi patyo ka kubli ni aru ki api. Ting mission ni kata ka kebun kasi. Ni ai kubli ni api bro angut. Ba ikan apa Dr. Dikisungkan kata ba lo saling sama ko orang. Ting ikir dok kriwe ki bro angut. Ki umat ko bakia. Beli ulung kat ki bagi nak menteri hang taga selalu.